الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Аллагьдиз шукур хьуй, Аллагьди чун мусурманар яз халкьнава. Квез и еке мажлис, гьи хуьруьн къене жезвай мажлис Аллагьди квез мубарак авурай. Аллагьди гьи мажлис кьисмет авуна, куь хуьруьн къене берекатар хьурай, я Рабби Аллагь. Ва гьи мажлис себеб хьана, Аллагьу Таалади куь хуьруьн къене еке алимар, Мугьаммад Ярагъскийдин тӀварцӀихъ галай гьадан рехъ тухузвай, гьадаз хьтин еке дерин чирвилер авай алимар гзаф хьурай, я Рабби Аллагь. Гьуьрметлу мусурманар, гьуьрметлу мусурман стхаяр, вахар, инал гьар са медресазай рахазвай касар хьана, мавлидар кӀелзавай касар хьана, Аллагьдиз шукур хьуй, Аллагьди къе чаз гьихьтин мумкинвилер гузва, медресаяр кӀелзавай, ислам дин тухузвай, ислам диндин рехъ кьилиз акъудзавай ихтияр ганва, Аллагьдиз вичиз ередбире шукур хьуй, я Рабби Аллагь. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, بني الإسلام على خمس. Ислам дин лугьузва, къуцуна лугьузва вад шейинал. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Сад лагьай ислам диндин даях язва, Аллагь сад я, Мугьаммад пайгъамбар гьакь я лугьун, яни шагьидвал гъун. Кьвед лагьай ислам диндин даях язва има йикъа вад сефер капӀ авун. Пуд лагьай ислам диндин даях язва има девлет авай каса девлетдилай закат гун. Кьуд лагьайди Рамазан вацра сив хуьн я, вад лагьайдини уьмуьр сарахъ хьайитӀани гьаждал фин, алакьнавай кас. Аллагьу Таалади гьар са инсан ахтармишзава. Аллагьу Таалади гьар са инсан, гьам кесиб, гьам девлетлу, гьам начагъ инсан, гьам сагълам инсан, гьар са инсан и дуьньядал ахтармишзава. Кесиб инсан Аллагьу Таалади ахтармишзава, килигзава, ада шукурар гзаф гъизвани, я тахьайтӀа ада шикаятар гзаф ийизвани. Девлет гана инсандиз ва девлет авай инсан ахтармишзава, ада девлет гьалал рекьиз ишлемишзавани, я тахьайтӀа гьарам рекьиз ишлемишзавани. Вичин хиве авай гьакь гахгузвани, гахгузвачни. ГьакӀ хьайила, ислам диндин къене авазва закат лугьузвай кьил, вири ктабра, шариатрин ктабрани кхьенва гьам, Къуръанзани Аллагьу Таалади эмир гьа авунва, лугьузва хьи Къуръанза: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. КапӀ ая лугьузва ва лугьузва закат це. Закат вуч лагьай гаф я? Гзаф инсанар закатдин гъавурда акьазвач, закат вуч я чизвач абуруз. ЭкӀ ава хьи, закат има садакьа гун хьизва. Инсандиз Аллагьу Таалади суткадин къене гьикӀ вахт кхьенватӀа кпӀуниз, месела, экуьнин капӀ экуьнин вахтунда авуна кӀанзавайди, нисинин капӀ нисинин вахтунда авуна кӀанзавайди, рагъдан капӀ рагъдан кпӀун вахтунда авуна кӀанда, гьакӀ закатдизни вичин вахт ава, вичин кьадар аваз. Девлет авай инсанди, Аллагьу Таалади девлет ганвай касди, гьа закатдиз вичин вахт атайла ва закат гана кӀанзава. Гьамиша лугьузвайди хьи, ислам дин Аллагьди инсанриз ганвай нямет я. Ислам динда авайвал ийиз хьайитӀа чна вирида, мусурманри, абуруз чпиз хъсан я. Эгер ислам динда авайвал тийиз хьайитӀа, гьабуруз чпиз зарар я. Месела, девлет авай инсандиз закат гуникай вуч хийир ава? Сад лагьай хийир, адаз саваб ава, эхир къиямат йикъаз лугьузва. Яни дуьадикай гьикӀ хуьзвайди? Алакьзамай кьадар къвезвай, винел къвезвай дуьа, абур, балагьар Аллагьдивай тӀалабна кӀанзава, сад лагьайди Аллагьди чаз сабур гун патал къвезвай балагьрал. Кьвед лагьайдини, Аллагьди чун хуьн патал гьа балагьрикай. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу мусурманар, гьикьван чна садакьаяр, гьикьван чна закат гуз хьайитӀа, гьа кьадар ислягьвал жезва. Мугьаммад Расул гьажиди Саадуев вичи лугьузва хьи, Махачкъалада авай кьадар девлетлуйри лугьузва, Махачкъалаз авай кьадар девлетдилай закат гана кӀанзавай кьадар касар эгер закат гуз хьайитӀа лугьузва, Дагъустандин къене, Дагъустан чилерал кесиб кас амукьдач лугьузва. Им тек са Махачкъалаз авай кьадар касар. Гила килигна чна вири Дагъустандиз гьикьван касар ава, девлет аваз, девлетдилай закат гун тийизвай. Чир хьурай хьи, гьахьтин касариз Аллагьдин вилик гьабуру жаваб гузвайди. Ва абурун девлетди гьабуруз чпиз против къвезва эхир къияматдин юкъуз. Эхир къияматдин юкъуз Аллагьу Таалади абурувай гьисаб-суал кьарвал. Гьуьрметлу мусурманар, инал са ихьтин ихтилатни ийиз кӀанзава, чи патара, Кьиблепатан Дагъустандиз алимар, кӀелнавай касар тӀимил ава. Инал гьар са медресаза мавлидар кӀелдайла, гьар са медресаза кӀелнавай гадаринал акъатдайла, чна фикирна кӀанзава хьи, чи пата тӀимил авайвилиз килигна, чна гьаниз аялар ракъурна кӀанзава. Гзаф вахтара лугьузва хьи, медресадиз фена кӀелнавай касдикай вуч хкатзавайди лугьузва. Яни адакай учёный жезвани, я тахьайтӀа ада са къуллугъ жезвани, вуч къуллугъ хкатзава лугьузва гьадакай. Сифтени-сифте адакай инсан жезва. Сифтени-сифте а касдикай, медресадиз кӀелнавай касдикай инсан жезва. Инсандиз еке къуллугъар хьун, я тахьайтӀа еке пачагь хьун, амма главный кӀвалах туш. Инсандихъ вичин ягь-намус хьун, инсанвал хьун гьам еке кӀвалах я. ГьакӀ хьайила, алакьзамай кьадар куь хуьрегъ, я тахьайтӀа патав гвай хуьрерагъ, я тахьайтӀа мукьва-кьилийрикай медресайриз къуз жезвай касар ракъурай. Къуй Аллагьди куьмек гурай, чаз нуьсрет гурай, чи хуьруьн къенера ва гьакӀни чи патара еке алимар, Мугьаммад Ярагъскийдин хьтин дережада авай алимар мадни артух авурай, я Рабби Аллагь. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.